Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze ulungile-ke laphana-ke ucindezele ibhathini subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje. Okay, ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uyithole zonke-ke iy'ndaba esikulethela zona-ke kulo-ke nje leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje. So nje wena ungakwenza lapho usicindezele ibhathini subscribe manje-ke udaba akulethele lona namhlanje. Ithi-ke sekuvele-ke insizwa laphana-ke yenza okushaqisayo-ke laphana-ke ichamela isithombe sika-Ramaphosa-ke. Lezi thombe lamabhodi lawa impela ahambe efake emgaqweni nje ukuze ukhetho-ke. Le nsizwa-ke ifice laphana-ke isithombe sime phansi yasichamela-ke yafana igama le-MK-ke. Abantu ba-MK-ke babe sebephawula-ke bathi bona bayaziqhelelanisa-ke nalento lena-ke into engalungile-ke njengoba lo muntu-ke efana negama le-MK ngenkathi-ke enza lento-ke. Kodwa-ke angifuni-ke mina ukuthi uzangamudlalela-ke ividiyo nje uzibonele wena-ke lo mlisa-ke enza lento yakhe-ke. Ngizosekucela kuwe laphana ukuthi masuzwile-ke usibonile-ke le video ungene ama-comment section yofobha sicabangani ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke masicinze nebhathini subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje. Okay, ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke nawo-ke le video-ke awuyithokozele. Chamela msunwayo, chamela si-MK hlama, chamela Ramaphosa si-MK.